Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 12 tut 8 ciq kèní 12 ciq dòng taq kèní íe. Ngàí rá namaq svng v̀lvt nìni, vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng nàchv̀ng gǿ svng nø, gvrayò muqlàng dvzv́rrì mv́rdv̀ngø vsvng angcè pè ngàí gø wegǿ svng vchv̀nglv́m íe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng mènàchv̀ng gǿ svng nø, gvrayò muqlàng dvzv́rrì mv́rdv̀ngø ngàí gø màchv̀ng lóngò. Vsvng angcè pè kaq vtu we kàshø̀n gǿ svng nø chutna lúnshìe. Inìgø cv̀nshé pvlàcè kaq vléò we kàshø̀n gǿ svng nø chutna mvlúnshì. Vrá vsvng í namaq svng júrøt chø̀mrì taq vgō zúmshú nvng vmíng vkv́ng v̄lrì mv́rdv̀ng svng èshøl bǿnøng dvgvp kapà vtv́nlv́m nvng kadø shǿnshilv́m wà nø góng mègìnøngni. Kadø íe wani wervtø̀ taqni namaq kadø shǿnlv́m kà nø shànshér pvlàshèí shèngøt daqnønge v̄lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsv̀l lòng laq tuq daq.